Kardom Karbi Anglong, pini video ke alo Mirbin labangso alarm arjan mate a-film non kevangji ingdeng 30 Karbi Zonal Festival mate Durga Puja arui ahutsi labangso alarm arjan tame ilitum lang-ik longpo ahavar tin Karbi Zonal Festival kebi along. To tangte labangso alarm arjan along chepajan atum amen haile labangso alarm arjan pen lang-ik sinang. To tangte a-video le start-ik lonang. Labangso alarm arjan along chepajan abangpi, lake chepajan theknei abangpi mate aji kemenei a-actress alangli men ke Sami Malin Tissopi, alangliphan ilitum labangso alarm arjan along alangli chepajan thek-ik longji. Lapen labangso alarm arjan along chepajan abangphu mate actor amen ke lalo Bipul Terang, alangliphan sitame ilitum labangso alarm arjan along alangli chepajan thek-ik longji. Lapen non amchethangklong chepajan abangphu akehai Rajiv Kro aphan sitame ilitum labangso alarm arjan along alangli chepajan thek-ik longji. Lapen aji kemenei a-actress alangli men ke Aturlin Tokbipi, alangliphan sitame ilitum labangso alarm arjan along alangli chepajan thek-ik longji. Lahai atum henlo labangso alarm arjan along chepajan-ik atumlo. Mirbin labangso alarm arjan mate a-film non kevangji ingdeng 30 mate Durga Puja arui ahutsi labangso alarm arjan mate a-film paklang ponpo. Lasi ilitum Karbi alat kedo-an methang Karbi alarm arjan mate a-film chelangdun-ik lonang. Nangtum lason kaike Karbi Anglong mo pen non amchethangklong a-video mate actor actress a-video lang-ik verete, nangtum handshake channel busan subscribe-iknon, lapen like nangpidun-iknon, lapen comment lang tok nangpidun-iknon.